Never Kupsantana Yamakula ngithi hey sona on some intonyana ngithola asho manje siphethe enye into namhlanje ngithola abheka woza nami, woza nami mngani wami. Ngiphethe le, ngiphethe utshani. Ayiphinyazwa. Njani? Phela. So nginobani namhlanje? Mathidiso. Mathidiso. Okay, Mathidiso, yabo kule 3 le ngifuna ukhethe ukuthi uhaka bani, uslepa bani, usmesha bani. Okay. Ngithi Mike. Yeah. Oh, manje wala. Hayi. Okay, wo Mathidiso, woza. Eh, yaphela i-reason mfethu why lo msleep? Akusi type yakho. Akusi type yakho. Oh my God! Oh, lo kusho ukuthi type yakho. Eh. The height. Ngichaze i-height. Oh, height. Okay, kusho ukuthi lo i-type yakho definitely. Hayi, ya ena. Yo. Oh, uthi bowungena choice. Yeah. Oh. Okay, high five. Yeah, bafethu, kanjalo kanjalo ngiphethe elinye i-guest, yalazi mfethu, elinye eli-exclusive. Phela manje ngiphethe usami, angithola. So mamas, cela wenza ama-option ukuthi wenza kanjani. Yeah. Cala la. Hayi. Awe? Hello. Njani? Ngiyaphila, wena? Ah, mnandi. Nginobani namhlanje? Nomacele. Nomacele. Okay, Macele, ngisacela wenza ama-honors ukuthi kule 3 le ukhisa bani, usmesha bani, ubani umshaya ngempama. Okay. Yeah. Bonakala ngathi mayipe primary nalezi zindlu. Yo, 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 yo. Yo. Barakana Hospital. Hayi! Wey! Wey! Peter. Wow. Cela uchoose la between ukuthi uhaka bani, ushaya bani. Kanjalo kanjalo. Okay. Hlaba wonke. Okay, sure. Hey yo, boy Never Gupta, but see man. So today I'm here with Uzanele. Zanele. Okay, Zanele. Sacela between le three le ukhethe ukuthi ukhisa bani, uhaka bani, uslepa bani. It's about to go down. Okay. Yeah. Uvote. Hey yo, it's your boy Never Cook Santana Makula ngithi hey, chili bethu abathi unekhanda elikhulu ngoba yena is kinda cool. Hey. Okay, asabe. Hello. Hello. Sharp. Lebitso la hao ke mang? Bontle. Okay, Bontle. Wa bona mo ke batla o ikgethele hore o kissa mang, o slap mang, o haka mang. Yeah, can you please do the honors? Yeah. Oh my God. Yeah. Afela. Afela kanjalo kanjalo, man. Eish. So today nginobani? Cebisile. Cebisile. Yeah, eish. Yabona la. Ufuna usikhethele ukuthi ukhisa bani, uhaga bani, uslepha bani. Yeah, kanjalo kanjalo. Do the honors. So vele mangifika kubo ngibabuza amagama o. Ah, Straight. ungababuzi. Straight to the Straight. point. Straight to the point. Ngafeli. Ngiqala la ngithanda khona. Yeah. Oh. Ah, I So today I'm here with Ngowethu. Ngowethu. Okay, Ngowethu. Cela ukuthi ukhethe kulama out lawa, ne, ukuthi like uzokhisa bani, hake bani, uslephe bani. Hayi. Oh my God. I see. Eyo, kanjalo kanjalo, bafethu. Eh, sayiqhubekisa ke. Ya, ne. Hello. Hello. Kanjani? Ngiyaphila. Nobani namhlanje? Ulebu. Lebu. Okay, Lebu. Ngicela ukuthi ukhise oyi-1, uslap oyi-1, uhug oyi-1. Okay. Noma ngingaqala amasiphathi ngathi kuyafana. Ah, khululeka. Lapho uthanda khona. Okay. Hey. Oh my God. Wow. Yes. Hayi, fela jwalo mkgotsi, fela jwalo mkgotsi.